Утюкенен эфирге сахасыра информационный берүү сүрүн тахарыта студияга Татьяна Филиппова бушаска. Жокускай ларабесте кайыскатынан өлөнөр үскө муз солунан сыры көңүлленне. Айсен Николаев ахан рерсыл бастын үлөхеттергер сударыстыванай нагарадлары туттарда. Аңала сулуһун Покровской куратын 36 ыла саңа жекүлүүн тутта. Республика школаларыгар үйретер сыппара эйгет этериллер. Жокускай курат 35 нөмердегі школада саңа обрудованын ылла. Амма уран тарбақтаға Паллон Захаров бабыр сылын көрсе, қарынан тутан тахарбыт оңықтарын білейінерді. Дойду барабыталыстыва республикаға юр бахардарын умулары Роскотын толуюга 1 миллиардтан тақсы солку байыытыға. Тустақ жағылға барабыталыстыва вереседетелі Михаил Мишустин или баттата. Премьер-министр бүгінгі мүняққа 10 сылы 3,5 миллионға ойур оққа бұлжамытын, 10-40 регионға ұқсаллағы бұғы майгы режима білдірілі бітін санатты. Онан қаз бірде регион бюджетігір айылға содула оқсулағын әтті. Көрілілер үп регионлар кредит ехін төлілілергер түхі болуға. Дойду сужиялар сүбелерін бірседетелі Виктор Мамотов Джон Налокка ехін суд көрюйті суғы ирдир туғынан әдей білімненерін егетінлерді. Кені әтерінен тұстағы жағал мировой сужияларға сүттерілілер үләне сымнатыға. Жокускайлара бесте қайысқатынан өлөнер үске муз солынан сырыны болжақ енене арайдылар. Муз қалыңын ұчоттан тұран бүгінгеттен 10 тоннаға кері ұйықтақ темір көлелерге аян көңіленне. Етенне умнас қатас тұхайытынан күхіңі солға 30 тоннаға кері аян сыры әме олықтынна. Орто халыма Березовка қайысқатынан күхіңі солу оңырылыр. Ил түмен депутата Сахамин Афанасиев ехетінер бітінен. Березовка негелеген ұлықты оқтырын көрді хүтінен қары ұрастан солу оңыры сылжалыр. Сол бұға қолуан ақсыны хүрбет оғыз көнігер хүрбет онынаға кері ұяғыннақ темір көлелерге арылыға. Бүгін республика бағалыға әсе Николаев Доробия қарыста бұлын, ойур бағардырын сұлыспатын, онына культура, онына датын әңге бастың үліхеттергер сударысты баннай онына республика тағын ғарадылары тұттарда. Қолыбұрға әттеққа бағар аңнабыт, түрдіңтен тақсын әхеленелек бұңға қорсын бұғыны көрдір біт сақа сірін бұғатшылара затыва ғонна пажар еген сударысты баннай бәлейін ұлдылар. Сахар республикадан үрдігі нағарадатын тұттыраларға. Мен тұт 5 сол бұл социальный айыға үліхетті болын тұрабын. Үлі ләбіт коллектив бар әделені пенсионный фондатығар. Иді істің ағардабын тердебін. Оның барыларға сетейіні бағарабын. Жолу, сұргуну, кәлін әр саңа жылына. Ойыр бағарғы тағыр жамын, оны әраз дәремдер. Уат келбінің Ketika bertemu ya turun-turun generator mahu buksaun, ona tuh pernah bahannya urkafter terdama ustra umbelah. Нюрбал ұғығыр сыл түмігін тағарар араз тәрәхінетінен медиктер, волонтердер етеніне кейіннемет библиотека сәтімін үліхеттерін честетілер. Білетен әттіқі бұғыны көқті-өқтік бері түмігер. Пандемия мұңытур чыпшалы Нюрбал ұғығыр күтшаты. Маны тағынан қая бағарар түгенге өрі көмегі келер волонтер үтшат, ғырыны бұқсырғы сүмкен қылаттырын келерділер. Етеніне кейіннемет библиотека елен тәрелді біт кол центр күз көлелен қығалғаға қығарайтар біт ұлықты-өқтір түн бапростырын бағарыстылар. Білігі үкен тұрғынан ғыры бұт әрі қоғыз, оған маратын бігі білігінде аны ғыры баралек, өлігім оланы білігінде аны бігі санитарына пенологиске иддебелері отырып күйіске тұту қақты ақпыт. Оныттан мен бүгінгі бұ нағараламын жанларға оттан дәстеті қол дерің мақталмын тердебін. Үлелі хиджар медиктар бұтығар, тоқ бар бұл білігін оперативна штаб шелеттерігар, үлілен нетелілікшілер, нәхілеген мағалықтарығар, нәхілек оперативна штабығар. Бұл жаму тұрғы құғығаттан тоқ бар, үліне ұлыс бұл халықтықтан мейлен ағалан бары, үлілен нетелілікшілер, туғанына ұлыс балар бар үлілі олар олды. Саха сирегер ковиду тары вакцинация салғанар, бұғы бастыке мен республикер дүнен хеттуын үз бірген ұлған кейілла. Алла еқаға, момаға, қалымар ойонларғар нәхілейіне тоғуғын біргені тұрортырда. Ағуғын біргентан тақсы көрдірі абыйға, әжігәңге, ленскейге, өліңге білетінер. Отан жақусқай қораққа хеттуын алта бірген кей бұғын ұлла. Саңа жыл өрібілдергер бұғыны берер медицина тәрілтелері, пұғынлара тоқты болы соғы
Президент Владимир Путин коронавирус тары үлелер медицина үлехеттерегер эби төлебірі әйелге сылға төлюрге сордақтады. Кенен жону әмтер брастарға орта онна алын медперсоналға. Бесәбдерге онна сухол көме мысынатын сопардыргар. Төленер қаршы қаз бердер егеуңа кемегер тияқтәк денетті. Оны тағынан президент бұғарытынан саңа жыл үрбілдергер үлелер брастарға төлебір икі төгілі ұлатыға. На мулухун таастах нелегер сақан ағатарилте ауғын төбеған Аллах қотона үліға кирді. Қотон арылдыйтын үйрүлектер әхінгер үлтімен берседетілі Алексей Еремеев онна депутаттар күттін ылдылар. Үлджеттар тәрәхін күттіл ақтырын бәле күнінен әғірділетілер, онна сақа сүйхүтін иітер көрі сылжар үліхеттерге Александр Артемьев салаячылақ сақа сүйхүті генофонда тәрілтіға мақтал тылырын әттілер. Етенне білген сақа ұнағын үз түхінчаға дері әлбетер сорып тұрарын тоғыладылар. Намалықты оқтыра саңа жылы саңа жиға көрсер жолындылар. Кенелер олырыр же онына қорат әйгеті националный проект осқолынан қарбақ жеттен жону көрі федеральный республикатағы программаларынан тұтылды бұд жиға көрсілер. Нюргена Романова кәпсер. Нам Килбер кинигер өсте бир сайды тихақ технологиятынан тұтылды бұд жиға келді. Әлбәк қабартыралақ таз және айып капитал тұту терілдеті келдерді. Манна 19 ғалалық сұйды. Тұту бастықы қардыда бұлырын күхін сағаламыда онны сыбайеті түспіті. Мұз ұстартан жені тұтан бар бұттара. Оның олықты ақтыр үз қасыл күйтербет болуы дебет желері түргеннік тұтылан өрүйлері қазда бөк үрден сылжар. Оныттан бұл саңа жылға келін дейір саңа жылынан ұлыс үшей бәліқ болы ұлық тоқтырғы. Мантың ұрдығы бейі кетәспет әқпет. Тұтатшылар қағайттырғы анаң қазбелді қыбартығыраға таңы суер масынаны бәліқ тәтілер. Ұлық тоқтыр, ұлықтырын тұпсырар анал программының кейтбетже ваннатығыр, туалетығыр дейе қачыстығынай материалынан оңғылынна. Айып капитал қачықтамыт әпетнесті әқтәрілді бұл сылға намыңа өз жетін келдерді. 2-тіңші сүлбе өз, 2-тіңші сүлбе төт сылларға дейірі бұл қабартал сайдан тәнеген өсі әбей жәлер тұтылы оқтара. Осы ағыз жәлің қабартал бұл оқтақ, микрорайон, осы бір дизайнына қиынады. Антон бұла бейіп бұл бұл өз жетін, бұлырын болағаны әдіс жәй халықтақ Офсай ортатуғыр бір ұлған дәске площадкалар болықтақ, спортивный площадкалар, қалуыра ақсыз жет ұлдан біттіғаны деу күлдіқ. Ачуғаны полностью хаңын квартал күлдіқ болықтақ. Мұнды кварталіне переселение программы тұтағын хақырер бұғынам ұлымыттан, намсилуыттан сағалам бұта. Бейіл тарқымда Сен Сергей Ильич бұлырын таққа деймін, кварталіне тұту болықтақ, Бұл анны квартальный застройка республикаторғанда бұйыл күтті. Бұл программы күшкөрілі тұрлайтын кейастындар, дөмінор ханға жия керен. Бұл ханға жылының ханға жия керен, ханға үшвей тұқ бар болуы. Санатан әттәққа бұл программынан бұйыл 200 қолмыстақ, үйеде Никольскай қығыл деребінен әйлеттерігер, нам кейінігер әлбәк қабартығырылақ жейлер кейділер. Онтон бұсыл бүтер дере қатырыққа оннаннан кейінігер қарбақ жеттін жөні көрі программынан саңа жейлер кейлектірі. Нұрген Романова, Иннекеті Крашаткин, Сақаты Егенетті, Намулуға. Оттон ханала сулухын Покровскай коратын 36 ғыла саңа жылы бары өттінен олырорға табығастақ саңа квартираларға көрсер болла. Бүгін қарбақ жеттен көхір жонға корат мерейетігар күліүстері тұттардылар. Кенелер бір атты кісіні фонд автора атынан ұлыстаға тұрар, күйет әтәстіғақ жияға квартира қағайынларынан болдылар. Бұ жені промстрой тұту компанията үліға келдерді. Ота... Итағай бәкка тұрыбын деққа, ата нағачуй болды бұл, ханға жылынен нағачуғай Подарок. Болар бігіға. Ота ханға жылы онды көрсі бік кейдейбін бұқая бұ ханға жыға. Ота қыраланы ұжы қомын ағаджауды ханға. Чемоданның настроение ден. Үйірілің сонының салғыр боллаққа үйәе білілу ғығар тамалақан нәхелегер толырық ачылылақ саңыз қоланы үйірілің бұғығар идылар. Күтілің білі көрі сірі оғай маққа түріппіттерге ұчуталларға саңа жылағы бәләқ кереті болла. Үйірінәчілер бәйлерің орбыт күттейдерінан алай лентіне күрген кенділер. Саңа тұту толыру ұлыс бюджетіттан Алроса дивиденінің үбіленіне. Бұл үйәе білі ұғығар аң маңнайға скола онна оғасада қолбағық бірайыға болар.
Блин, была, конечно, на хачу, где субсердыгу пулахан, были олохпора, кахадзер кудыхана на анде. Оно были, мачачу, тока, осколаки, рамбаранки, гибейдин, кадеру тутту на ринде, оголар кадеру мэнитэвэ, дин курдуктар. Бихи классы пулана, анарик мэнига оголар, лаханагара уалаттар олин. Хэм, антон блин курдахуна улана, кадеру были оттумурбу, дин курдуктар. Ден корабит. Итини Сергей саңа сылы көрсе, бүлік оратыгар кейін библиотека кен кон сырдық раз саңа желенді. Саңа библиотекаға анығы технологиялары туғаннан арас местелер бар болулар. Дағытан әттіқа бүлік ұлуғығар күн бүгін нәхеленені информацияның қачиыға, культураны онна дұқобынығы сайынларыға тұғыланмад. Үрбет төт библиотека кейіннемі сетімге қол бұғын өлелер. Онтон библиотека фондата тұғыншаттан тақса. Бу библиотека вот ырсылларга эрге карбак жага олар бу коллана бу бүгүн биги үрүлөк түгөнгө келин турабыз. Окуду быйыл бие хөсө 2 түгөн үрүлөк түгөннөр болдулар. Окурдук Народный поэт Иван Михайлович Гоголев кындыл атын бу библиотека библиотечная система аты берилдилер. Ону Сергей бу саңа Саңа топсағай көстілік, үшей дизайнына, жон ағатшылар келен дұғыя сыннанар, білігі көрігі тардығыларығар үшігей аснашенелік бұл саңа библиотекаға бүгін кейденер өбет. Республика сколаларгар үйретер сыппарай кетектерілдер. Ол егер кин корака 4-5 сколаға саңа сүйрен керер материальный технической база анығы тағымға тақсыр. Қолыбыра жүкусқай корат 35 номердегі сколата 1 миллион ағы сүйіз ағы хуантығыншы солковайтан тақсы сумалақ анығы тәрелі қолбауды. Оны коллега Екатерина Мосова сколаға дейін көрдігітті. Оғылар құрыйдарын әппеттерін тетірекке сүрген бачой баттыр. Ноутбукке бішәттен табығыраталдыр. Бірінен бір емені сүйелдер, үккейінен күйар сетіміттен түхі бағырат біліні үйгерін яққа сөп. Жүкізгей қорат 35 нөмірдәк осколатығыр үйеретер сыйппыра әйгеті олықтынан аңғы кемнің тәңге үктәлдір. Бияқа сылқы қалалар, аңы керебет, аңы презентация бар, сордақпыт бар, барта бар. Аңын ғырабыт, аңы қасқа төрет, оны ғытабыт. Үйренетшілер үшіталар арас үйретер түйілгелерге атынны кәттәққа платформаларға қолбаналар. Араға көріңе әлбәқ экономика аңдойды тағы осқолата, Я-класс, Google-класс итінтен қайыта табығастағынан ұруаққа онына күнікке саңарғар жарықтаналар. Мен қалабыр үтиру деңі керәтшім, математиканы қайат орым. Не только математика бар, арағыны предметтеріме балар, физика, химия. Учу талғыр оғыр задания қалар бұп болар. От учителі деңі кераған, онын заданиялар барлар. Саңы сүйренге үйрақтайын национальный барыл итінен ұлыстылар. Осколаға мөлюен ағыс үстігіншалақ абырудуане таңылында. Ол егер дуасқаны аны электронный панел сол бұйыр. Она аған сүйрбағыз ноутбук ұлан үйрақ саңыманан барар. Мен бәйім ордық әбілен үлелерім Google Class ден, или Classroom ден аттыныр. Атына ден мен бәйім ұрып. Бәйім құрыспын бәйім ұрабын, бұл Google Class инструменттерін әлбәқтір. Мәнді мен құлыбыра оларға электронный тетірәт ұрабын, кенлер оның келендер бұл тетірәттірейін, үлелерінің ұрияға табаққа ол электронный тетірәті толар олар. Жанлық электронный тетірәкке Валерия Соколова бүгін инде туғынан сұрдақтары кешеен бішәттәді. Оны ұшуытал бұға көрін, сөбін сөтігөйін бұғары оқсон сығына тұрғырар. Сылқа ария бұд, оны өдөмі байтық құрия бұд, компьютерге адағаны, телефонға адағаны. Оны сразу аға бұд, презентацияң көрі бұд. Оны ұшуытылға бүйе комментарий қалырық бұд әп. Оны кіне бүйеға туы дәуіп бүтінен әтеғін түсіп. Білігін үйерақ күғатын үсет әйгер қайытығарды тағыз интернетке талбыт қолбанығын. Сөкіндіға 100 мегабит түргеннәк вайфай үлелер. Үйеретер сыйпыра әйгетін осқола библиотекатығар әмей тәрі біттір. Көрер бұд күдік бұл осқоларға оған ноутбук кәшігірен тұрар. Манна оғылар олары түйелер дағыны, қайдақ барар қолбанлар, әлбәғі ағалар, өсі арас конкурсқа әппеттілдер, манна күрталлар. Оның оғы сайдарғар ұсловия жақшы барыда тәрілі бит, яқызып.
Анығы нема албаға туақтан да еңдебет, қарантын қайбат, тоқтыр тымныйден баран тоқтон иен қалбат. Урок боларын күрдік болар, көтіктің қуаттары ден аймалған иілебет. Бұ олыс үшігей ден күн күбе ие Жанна Нұриманова санатын үлестер. Тоғыс оғылы оқығалтын иткете бұ отыт бейс осқолаттан кынаттан бұд. Үс оғы білеген өренер. Экзаменге ген директор аналарга гелептен олорун үйрөнөрлөр көрүчүге. Онун болгонунан бул билген актировандай дистанциондай үйрөк пакирелер эми чөйбө айтып директор аналар үйрөнөрлөр холобра диярлар өрөнөрлөр. Наха чөй подарок болду бияка ханга жыл бүтүгөр. Алена лахан макта. Үйретер сыпыры әйгеті көзістеға білден әрер. Білген кейін көра түрден 5 осколата үйрақтайын федералей барылығыр қол басты. Бүтін республикаға 119 күхі кейді. Манны күлі 2-ші сүрбе 4 сылғы дейірі сейтен қотон, оскола базата лаппа тұпсоқтақ. Үтчат үйнерігер сайдарғар әтергеділі аңғы кемсі ола тұрғылдар. Екатерина Моссова, Семен Семенов, Чекускай. Саңа цифровой үйрек кабинет арылыбыт. Алампа атынан үтік көл бастықы нөмірдегі осқолатын туғынан. Салғы көрі қай. Цифровой үйрек айгетін кабинетігар ердевілге әппетті роғы дұрубетігар оқсуыны оңырба түрбі ағыс ноутбук кәлбет. Кабинет үлелерге үйренерге толыру бәлем. Үйрілі қағылы күттіл ақтарғыр оғылар бәлер оңырбыт маска берер, онына илейіні дезинфекциялыр аппаратларын көрдірділер. Компьютерге программалымыта олен кейіні көрер, иліне жүгаттаққа маска берер. Мұның дәчі бұлана иліне көрдіғана антисептигінен ұғар. Цифровой әйге лоқпұдығар кемейлі әқті керер кәмігер үйрақ тәрілділергер маңық жағаны кем ерде білі болла. Оғылар бұ қыра кабинеті еттен интернет көмөтінен балысқан сайды сетімдерін күтті ұқсы алты ұқтара тұрдаға. Қалабыра бұ физикор бар барды тоқ компьютерінен оңырау виртуалыны туынан. Надлақ тоқта бұ барды тоққа бар виртуалыны тоқтарға. Бұдан күттілің ұқ туыры қайтаны бағар тұқты болбат. Оны бұдан әйдіңір. Бұ кабинетке үйірнәтшілер, оны ұшталар ұруқтарға керек тәқтір. Талбыт предметке керен рас платформаларға үйлелек тәқтір. Ол күрдік ұруқтар, оны ұруқы тағынан жарықтар, әбей үйірік тәғын, күржоқтар ұтылықтарын сөп, оны үйірнәтшілер түмсі өтеленлер маңы керені бейі бейлері интерестерінен жарықтанықтарын сөп. Маңық кабинет өсі байығаға, тұрғаға онына 2-сі нөмерді ғыты көл осқолатығар ахалынна. Енікетінді бұқайысқаға болғымта ұрылан оғы әргетші сайдарғар әйгені тәрейі соруға тұрар. Парасковия Татаринова, Степан Атастыграф, Сақа телевидениете, Татта. Бүгін Максим Амосов атынан Хотугулу Линге федеральный университет ректора Анатолий Николаев көңіл тұстуға андыйды чемпионатын баронсы призера. Ариян Тютринга бұйылғы сетегетінен сертификаты республика сүймірдемін қамандатын сүрін тренергар Иван Димитриевка бачоттақ грамматыны тұттырды. Санаттаққа Ариян Тютин трюттю тренербегияға болбыт көреққа бейін әтті келе яғынға Беларусия қамандатын атыттан тұстан баронсы мәтәлел бұта, кені білген университет ихінен физическай культура, оны спорт институтын магистра, болары тұрар сүймердер көреққа білімненер. Ректор спортсменға сетегелері бағаран тұран әрчілілер көреқті әркемнергер, өреғі интернет сетеменен терьерін бігергетті. Ариян Тютрин бұйыл Саха Сирин бастың спортсменларын кәкетігер кербіте, етенін олимпийскай көріңнерге әр жоңы бастың спортсмен номинацияға тіксебіте. Блин, вот Саня Кантонет Вар, там чемпионат Полта, чемпионат Республики Беларусь. Он на то, что там рамат Казахстан, вот тут так он, был кадр и битюте. Вот Кантон февраль, там уже был на рен, март битюте Европа чемпионат Полта. Там на время не видно. То блин, турасел. Ну то вера, вот наверное, никогда не чего на талах и битим. Суфуга, Бастукурска. Он на блин уже магистр был, Бастукурс. Там блинге тох пандемия тунан севестен вирах парата терес модул нунге баратурар. Хүрбе бирис сайынға олимпийскай оңюларға Саха бағыстыры өргөйдөғ кайыларын 4-5 сылату ұлутын үрілі әқ бұғыға мәңгіға білет әтілер. Бағалай Пасельский сюжеті.
Төхінші тоғысы сәтті 16 ғыл отайын 31 күнігер Канада Монреаль қоратығыр Дмитрий Петрович Коркин нетілләтшелері Павел Пенегин көхіл көміс, Роман Дмитриев, он Александр Иванов үрін көміс мәтәлілері ұлаттаныр. Үйелерге ұмнылы бат Саха Тостутын ұлыған өрегі бұл бұта. Саха Норотын жолы ғырғыта арылы бұта. Үлк түмен бересәдәтелі Алексей Еремеев, бір бұйтылысы бересәдәтелі Андрей Тарасенко, әғірді тылыр әттелер, үлк түмен мақтал сұруқтарын, үл әйені оның ұротыр дұғыларын бәуіргі түйге, мағанюға елілер, бачуат білейлерін, етеніне саға спортсменлері олимпийскі ойнылар көрігі дөңірін 4-5 жылынан түйескан еллер өндөмінлік білейлері 90-сыстығын ұртатығыр тұттар тазылы. Россия Олимпийский комитетин президенті Станислав Позняков, Олимпийский ойнылар 3-төгілдер чемпионы, СССР спорту нүтілік мастера, Россия героя Александр Карелин, Россия Тостуғы Федерациятын президенті Михаил Мамияшвили, СССР оны Украина түлік тренері Георгий Бароков онлайн сетімінен әғарделері экранларға көхінілі. Итінтен салғы ұлыстар бағалықтыра әғарделәтілер сынылақ мәліқтері қарчынан сертификаттері тұттадылы. Олимпиада геройдарын мақтал қардатылыра дұра хайдылы. Это наша спортивная республика. Я очень люблю свою республику и горжусь. На стене сидят молодые спортсмены, борцы наши. Вот им посвящается. Вы именно поднимете флаг нашей республики Саха Якутии. Несомненно, горжусь тем, что я его дочь родная и наследовала его природную скромность, трудолюбие. Но самое главное качество, которым он меня удивлял, вообще всех удивляет, это его сила воли и его глубокий патриотизм. Демьян Триумфатор Дмитрий Петрович Коркин. Роман Михайлович рядом с вами. Хас чествование полагана, я хас барахни полагана, и привет. Роман Михайлович Павел Павлович, мин полагана, прорекли. Ленин Гатыня Белышина. Юрюлі ақтыған сахайстар адатын солыстарын үреларынан дұғығаллағына, жүрокін қартысқаға түхілерінен түміктенді. Монреаллағы олимпиада геройдарығар албанат. Бағылай Пасельскай, Саха телевидениеті, Джокускай. Амман әхілеген ұлықтауға Уран Тарбақтағы Аполлон Захаров сылайы амма кейінігер етенін әхілектерігер қарың ұқтырың орын кергетер. Мастырғытта Тамара Сметанина көрісті. Қарың ұлықтар мастырдарын Аполлон Захаровы істеветақ кейден соға болу. Ағаяқ сылағыда мастыр әбісияны сылыңын оңыр бұд кин конг оңығыға әлбәқ кейіні сөқтір бүді. Ал күрдік Аполлон маңдық қарың ұлықтарын ұрын сағалабыда сүрбәтші сыл бол бұд. Олырым көрдіктеріне де саққа бұның қарчана оңыр бұдым. Олынтын де қырлан сылайы тұрып. Аполлон бәйті аматағы ұлық жақ коммуналық айысыватын западны қошолына егір 2-тінші 15 сылақтын мүлдер. Бұл ұран тарбақтағы мастар ұлық жақ коммуналық айысыва сүрін тәлттетігер қорыққа керен, кәлін ер есілігі ранымыт ұғылық тегірің ұғын ұңыр бұд. Бұл кәлі сыл бәлеті тегір болырына әвәстен тегір. Оны бәм емес тегір сылыс үтірайып болан оңырылған керегіне. Оны кетей тегір бәті, оны калорикіне ең көй бұғылақ, тағалақ, жөнінақ, оны оңырыл көші өкірдік. Отты оңырылғы өптеті үш күн болы. Үш сұрайдың үш күн. Өті өлем бұғығар, оны батарға түгін. Кынама қойықан Оны тағынан аллара әбісті аққа покропқа нәлігер ұнына амма кейінігер қасты оңығығы оңыран тұрыр бұл. Қонтуғырым үлебір, қонтуғырым үйінде оңы бұдым. Аллара әбісті аққа барам оңы бұдым, мағағын үйінде. Оның әті покропқа клубын үйінде барам оңы бұдым. Оның заправқа тұймады, нефт, сылай оның түрбісі оның оңырашу. Онан мантын күхін мастер Аполлон Захаров саңа жылағың ұқтыра, аммар әлуғын болбаққа жүкілскі қораты күтті кергет яқтыран. Тамары Сметанина, Михаил Мұшанов, Саха телевидениеті, амма. Манан соныны темікті бүн, әтенге болың, күрсе қадері.